Goulran kervela, pot ar vro bagan, beganet in plougerne bar sa famille beginerienne. Chans peus bet ober studioù war medicinerez, war an den devez an psychiatre en hospitalioù, hag a grestout o peus dilezat peptra evit gwestlan o puez d'ar brezhoneg dre ar c'hoariva a dre al lennegez. Met petra an diaoul a zo c'hoar veet. Ha pezh a zo c'hoarvezet eo e blavez daou a pever-ugent e oa bet kinniget d'ar strolladoù dija e oa deus strollad ar vro-bagan abaoe a blavez trizeg ha tri-ugent hag oa bet savet e-barzh no allet sevenadurel ar vro-bagan hag e blavez daou a pevar-ugent ivez ar c'hoarnam an nevez pe ar raok zoken. Oa bet kinniget deomp peogwir oam strollad c'hoariva ha no oam ket da vicher. Krouiñ postou ga yalc'hadoù re arc'hant deomp da grouiñ tri-vost hag da poent-se edo glenn, n'eo ket glennjegoù me dad yanjegoù a oa e raouzon o labourat evit an drak evit ministr a sevenadur hag en oa kinniget deomp ivez tri-vost labour kader yalc'hat paillet an hanter eus a post labour pa d'ur bloaz pezhaoù setu edomp bet tri o kuitaat ar vicher me Marivonne Berthou hag a oa edukatourez hag Pascal Kariou hag a oa skolaer. Setu eus dilezet me a-raok kuit me eus tra peogwir e don gadantret e blavez bredvezegiezh met psykiatriezh e moa memes tra bet c'hoant kaout an anv docteur medicine na pae ken evit va zud peogwir va zud n'oant ket pinvidik hag o doa paillet studioù hir din hag ouzhpenn-se an dud a lavare o ya me goulc'han n'eo ket medicine, goulc'han zo infirmier-noz en ospital evel just an dud a vius. Setu meus tremenet memes tra en doktorelezh medicinerezh evit bezañ doktor medicine hag a oa e anv ar medicinerezh e lennegezh brezhoneg e nantekvet hag e nugetvet kantvet. Setu aze e oan sur da gaout neuze an anv medicine, doktor medicine hag eus kuiteat. Memes tra em eus dalc'het e-pad dekloaz e-pad da gauzeal gant ar re glan en ospital e Boazh peogwir oa bet goulennet ganin dont da gauzeal brezhoneg ha d'ar re glan, ar re gaoz klañv ur wech ar sizhun d'ar merc'her vintin. E oa ret kaout an tit an anv doktor medicine evit en ober setu eus graet me tra e-pad dekloazal war dro kozh-all brezhoneg gant re glan. Voilà. Hag e broleoù aze evel baleral e Breizh d'ar mareze eze ar brezhoneg war gil ma meus tra e-mesk a reoank hag oa kentor ar galleg oa yezhant dazont. Ha ma meus tra peus choazet splujañ barzh bet ar brezhoneg perak peus gwelet Ya. an dra-se. Ba a gwirionez on savet e-barzh ar familh hag a oa va zad va mamm a gauze atav brezhoneg ken etrezo hag an holl dud keren mignoned a mezeien a brezhoneg a oa e pep lec'h hag em eus soñj e blavez pe dont 6 pezhbas em eus soñj bez a bet ar soñj selta div yezh a zo galleg me evel just hor mamm dreist-holl peogwir va zad pe dont bihan a oa ivez o labourat peogwir bet bejinaer bet martolod ha da c'houde edo o labourat d'ar barer e Brest hag edo divezat eus an noz d'ar gêr hag me ar vamm dreist-holl a glaske lakaat ac'hanomp da gauzeal galleg evel just da gauzeal galleg ouzhom e c'houie ket mat ar galleg me ivez doa bet c'hoant ober studioù ivez pa oa diaouank hag e oa bet dalc'het er gêr de daouzek kloaz n'oa ket aet da gaout da glask ar jantifikad setu memes tra e doa bet c'hoant bezañ skolerezh garfe vezave skolerezh plijout a reet dezhi ar studioù hag buntañ eus graet warnomp div c'hoar kosoc'h am eus hag er breur kosoc'h me ar bidorig hag deus buntet ac'hanomp d'ober studioù memes ar merc'hed yaouank da poent-se oa ganet e-pad ar brezel ar re all a lavare o Jelina oa anv va mamm perak e kasez ar merc'hed d'ober studioù alato lakaat anezho da zeskiñ er vicher a bred hag da zimeziñ da gaout bugale me buntet int bet gav va mamm pell war ar studioù ha me ivez va breur. Abalamour e doa c'hoant ober ganeomp tud desket ha pezh e doa ket di gellet ober. Setu ar galleg memes tra a veze er gêr ganti me brezhoneg e oa e pep lec'h. Hag em eus soñj da c'houde-se pe dont Charles Foucault e Brest ar studioù gant ar veleien e Brest ar blougerne hag e pe war e klask er c'helenner nevez oa deuet war ar saozneg oa Yann Ber Piriou o tont eus Nouméa oa
hag an drogentañ a goulennet pe d'an bet barzh ar c'hlas, piv war brezhoneg amañ. Hag an bet daou me hag morvan da rabloueskad o sevel ur biz. Real a c'houie mat brezhoneg sur pe a gomprene mat, me da peus e oa ket en enor ar brezhoneg. Hag me pad va studioù skolaj em eus ket bet klevet tamm brezhoneg ebet gant ar skolerien hag ar velaien a gouzout da c'houde em eus bet gouezet a meur a hini anezho hag a oa zo ken barzh an emzaou hag a oa skrivanerien me skolaj netrabet. Hag e pa em eus kroget ober va studioù medicinerezh eo em eus bet gwelet pegen talvoudus war brezhoneg peogwir alies e teu medicinet a ne c'houien ket mat a brezhoneg da c'houlenn diganeomp me hag tud diwar ar maez pe dar an arvor dont da jubennour ganto da lavaret goulenn gant ar re gozh hag a c'houie brezhoneg a ne c'houien ket galleg, medicinet a ne c'houien ket brezhoneg, dont da jubennour da lavaret goulenn gant ar re gozh ha da dreiñ galleg da c'houde-se evit hag em eus soñjet oa talvoudus ar brezhoneg a-brav hag un deud da vez ar brezhonegezh da vat da peus em eus lavaret da va zud brezhoneg atav bremañ ganeomp. Hag va mamm a lavare o mnin roet lakaet ac'hanoc'h d'ober studioù blamoure me kavet eo me n'eizegele deskiñ galleg mat ganeoc'h ha bremañ ran kozh al brezhoneg ganit ha-me lavare gant ar merc'hed da c'hellestaou kozh al galleg pe da poent se e oa ploug evit ar merc'hed kozh al brezhoneg. Voilà. N'an poaniet ho peus a evit ober o liam etre brezhoneg ar bobl a brezhoneg an emzaou n'an peseurt sell peus just a war yezh. Ya, pezo ni a gleve brezhoneg an dud evel just hag em eus bet kroget da lenn ivez barzh kantelioù an telegram gant visansaite hag kaven eas ar brezhoneg pe o brezhoneg deomp ni a veze lennet hag da c'houde-se pa meus kroget da gauzeal da vat bet koumananted abred ivez da liam hag kroget ivez da skrivañ. Skrivañ deja e galleg kalz hag em eus kroget da skrivañ e brezhoneg ivez hag evel just an daou levr kentañ em eus lennet a oa geotenn ar verc'hez matre moa bloaz warn-ugent pe emez ugent bloaz matre geotenn ar verc'hez da jakasrioù hag hini storm eo bet troet gant perdennez akuiz submersus diwar an alamanneg hag hini jakasrioù ma bet poan dreistol geotenn an danevel gentañ abalamour ur kalz gerioù na vezenn ket quoi. Hag ne oa ket evel just an brezhoneg deomp ni me tamm em lakaet ivez da lenn lennegezh penaos al liam hag ivez brut a brunevez a c'houde-se setu bon. Petra soñjant klask a ran atav kozh al skrivañ brezhoneg e a-zavalc'h da gouzt an dud a gompren dreistol bremañ ez eus nebeutoc'h e-dud o c'houzout brezhoneg hag o lenn setu e klask an atav me memes traoù levezout ne glaskant ket ken nebeut ober geriadurioù gava istorioù ne glaskant ket gerioù diez e-barzh pa c'hellan ober hep quoi. Ya. E chom gant brezhoneg komprenap ne oit an dud. Ya, ez a komprenet ya ma vefe an dud turiad e-barzh ar geriadur da bet mailgezh quoi. Ya. N'an amanromp ba broleoun evel just hag un dra bennak adel a zo pouezus ken blavedoù hanterkan, trigan goude ar brezal e a religion kristen evel just. Peseurt levezon eus bet just war an den ur deuet vezañ. Ya, evel just va zud va mamm dreistol a oa tout an savet e religioù kristen kenañ va mamm dreistol va zad a heuliez ivez me muioc'h eno esperet pagan heuliañ re ne blije ket re ar velaien dezhañ da zul pa vefe bet en o vern pa de endro d'ar gêr a kemez sabati gourdrous war lec'h a prezegennoù ne c'hell klevet gant ar velaien setu ni a rea eus an dervezh se dervezh ar sabat a zo gourdrous amañ er vro. Me va mamm evel just en deus bountet warnomp ivez da heuliañ an traoù ar religioun hag e blavez trihugenn e oa bet amañ er misioun bras e plougerne er misioun vel gwechall quoi. Gant kalz a velaien o tont ober kantelioù ober displegañ an taolennoù mont da govez mont an Auvergne alies setu
hag da fin a mission e processionoù bras gantout e pep karter e per terouer e vez verc'hez hag vez e dougennet evit a procession divezañ hag on bet levezonnet kalz gant an doare c'hoariva a religion. Setu abalamour d'Andrei c'hoar-dimp a lavaret gouzout a reomp eur eo er pezh c'hoarig a goulc'han pa mo revezataou procession e varzh. Mais bon, an doare c'hoariva deus ar religion oant bet skouet a levezonnet gant ar mission bras-se ha da poent-se va breur en oa graet e bas kentañ hag e oa gambs gêr zo penaos zai wenn evit ome pa vije va zrod avant ivez d'ober ar bas kentañ daoulas war-lerc'h hag em eus soñj eme oant kroget ivez da lavaret overennoù gêr en ur c'horn tro zal just a-walc'h zal e lar ma oa bet va zontoun yon breur ma mamm eus graet er roman diwar ben Andrei. Setu va mamm a gave dezhi vije bet dead a-weleg, met n'on ket dead a-vo deus memes tra a religion eus bet kalz a levezon warnon e keñver evel just evit ome evit ar c'hoariva hag a-hend-all bon evit memes tra traoù brav a veze memes tra en n'om ket bet spontet gant an ifern giz om tud deomp ni. Va mamm a lavare pa oa plac'h diaouarn e doa mall da vervel kuit da gaout tro d'ober perezioù hag a gas annezit an ifern. Evalarez me missionerien a belaien start eo da poent-se. Me memes ket bet gouzambet diwar Andrei gouzout eo bet e skol ar veleien e Charles-le-Foucauld e Brest ivez, me bon. Setu memes tra on eus bet penaos savet peseurt c'hoari a-enep an iliz. N'eo ket a-enep douel hag Jésus-Christ, graet on eus abasir nie. Me a-enep gallout dreist an iliz da poent-se. Deus an dra-se vo komzat, me da vat a he peus komanzet d'ober c'hoariva a drugare d'ar veleien an deskalurez-se ben a fin. Ya hag evel just ya gie barza e lermet an eus chom e ken chapel Sant-Laurens, a chapel vihan a zo a va zud a re a war-dro ar chapel-se hag bugale an terouer a c'harter e lermet an eus chom o doa c'hant ober ur pezh c'hoari me oa krog a va studioù medicinerez e blavez nav ha trihugenn hag a re diamant bugale yaouankoc'h edompe da goulennet an hent sikour anezho da ober ur pezh c'hoari hag em eus galleg oa hag e-pad pamploaz beban e miz Gouere em eus savet ganto ur pezh c'hoari hag a veze c'hoariet kichen ar chapel e Mosse Sant-Laurens. Mosse em eus kroget d'ober c'hoariva gant da bugale an terouer e lec'h ma oant ha da c'houdeze dre ma c'houien brezhoneg oant bet goulennet gantud deus ar vrobagant da zont da ober a memes tra ar vrobagant a oa e plouneour da poent-se plouneour 13 da zont d'ober c'hoariva e brezhoneg gant da re oa o teskiñ brezhoneg evit talvezout a c'hoariva da zeskiñ a brezhoneg. Un lañset ebet strollad ar vrobagant blavezioù-se a kreiz ar blavezioù dek a trihugenn. Ya. Hag ar pezh kentañ peus c'hoariet neuan ma c'halchan me kant an laouen. Petra an dra-se neus bet berzh abominap gant miliadoù a dud a zo deuet da welet an heñv, me petra war an istor-se just war hag perak peus choazat ar pezh c'hoari-se just war. Ya, e gurionez ne oa ket an hini kentañ. An hini kentañ on oa graet e oa etal ar poull a oa deus vihan vari perrot troet diwar farsadenn deus a gren amzer. Da c'houdeze on eus bet graet klevet an toull ur jarl priel memes tra, blavez pemzek, da c'houdeze e blavez c'hwezeg a trihugenn on eus graet an dogan de jakez rioù hag a meurlachez eus ro par zemont. Andrei oa peseurt c'hoari a oa skrivet dija gatud-all hag e blavez seitek a trihugenn on eus bet c'hoant implijout ar c'hoariva evit ar storm evit Breizh. Hag marechet me kant a laouen just a-walc'h oa da poent-se e oa kalz a drubulioù diwar ben an arme e Breizh, an douristelezh vra evit an dud pinvidik, an nukleel oa krog dija e lec'hioù zo da glask lec'hioù d'ober kreizennoù nukleel hag e brezhoneg o vant d'an traoù setu moa savet en istor eo ur Parizian ur breizhadead a chom da bariz a labourat hag e do en-dro pad an hañv hag a lak an dud a zevel a enep an traoù-se a enep kreizennoù nukleel a enep an arme hag e-se. Setu a-berzh en oa bet graet hag pezh c'hoari-se on doa bet savet ivez assemblez gant an dud.
a c'hoari en ur blustri emose e savem penadout eus an istor labour a stroll gant an dud. Hag an dra gwir eo, an dra en eus lorret ar vro bagan, gant ar c'hoari va un tammig disheñvel, muioc'h a jestroù, muioc'h a vuhez, nebeut eur a gomzoù, hag a dra stol, komz diwar-benn kudennoù ar vro da poent-se, quoi. An dra oa da poent-se an UDB, PSU, hag da poent-se oa Stivel, Glenmore oa deuet, hag Servañ hag e-se, setu oa birvilh gant hag e oa kalz a dud yaouank c'hoazh hag a gompren mat brezhoneg memes tra, quoi. O bern pezhouroari zo bet, he no ober hanter kantvor petrigen vlam memes he soñjal a ran ba Yann Vari Perrot na skouer, pe ar Bastion Vras, pe Divro. Petra e bet an neud en ruz a-hed an amzer istor vretonat a garanteoù na vro, petra a ralfe bezañ lâret. Ya, ben, a pezo e-pad a zaleg marechet mekan a laouen e oa memes tra, ar preder var kudennoù a var Breizh a vremañ, quoi, barzh an nebeud peseurt c'hoari, pe barzh istor Breizh, Amerika, bonedoù ruz a traoù e-se, a Bagandis, Divroa, Frankis er-benn a Brezelioù, hag ivez memes tra e kichen peseurt c'hoari farsus, peogwir e c'houie mat an dud doa ivez c'hoant gwell farsal gant ar c'hoari va, quoi. Setu on eus bet graet a bep eil peseurt c'hoari deus Per Jacques Elias, Neigros Mor, memes bet skrivet Kovakov traoù e-se ivez, hag e veze c'hoariet a bep eil gant peseurt c'hoari un tammig seriusoc'h e-giz ivez kudennoù vel ar c'hleñvedoù skizofrenia gant mandareio kuit, me chomer pennad blavezh gant an dra, me cheñch goudeze da gaout un all hag a vije esor d'an dud ar regouz petra an dud diwar a-maez da heulial, quoi. Kalz zo bet skrivet gant ar, leurennet gant ar deus pelec'h e teue an aouen benn a fin. Ya, ben, diwar an dra kudennoù penadout eus an istor, hag ivez a-wechoù e vez goulennet memes tra digant an dud petra o doa c'hoant e vije c'hoariet, evit lakom bremañ c'hoariet desket e peus-c'hoariet e-benn an avreiz a zo bet dibabet gant nebeud tud eus kinniget hag eo bet moueziet da welet peseurt pezh a vije c'hoariet en amzer da zont. Bon, ha pezo ya dalc'her atav memes tra komz gant ar c'hoari mat diwar-benn kudennoù a buhez a vremañ ivez, ha n'eo ket traoù kozh nemet ken, pareomp ivez evit ar vugale c'hoariomp ivez ingal e peus-c'hoari bennak, atav memes tra ez eus en danvez e-barzh giz bremañ gant a-hu a bugel mougn gant ur vrac'h nemet ken, eo diwar-benn a rezont nammet are penaos c'hellont bevañ e-touez ar re all, hag anezhi zo en istor a-dremen e rag istor pa neus graet enez a legumaj oa diabenn a labour-douar, pa a labouz hag a pesketour diabenn a restachio an endro, bon, setu atav memes tra er preder evit ma c'hellfe ar vugale e skol ivez labourat war-lerc'h a peus-c'hoari pe a-raok, quoi. Hag a-hend-all, bon, memes tra a bejadur da c'hoari ivez, quoi, setu arabat e vije paket poan-benn memes tra o c'hoari ken rannañ a bejadur gant a rez o sellet, quoi. A-wechoù memes tra peus lakaet an treid petamant an daouarn ba fank a zo deuet tabut da heul ar pezhouroari peus graet, soñjal a ran Yann Vari Perrot petamant Mikel an noblez. An dra-se neus ket plijet da tout an deuet ivez. Na fur a foll evit plijout an holl lavaret. Me lakom Yann Vari Perrot ya zo bet en dra pouezus hag a pig Perrot oa bet eus penn kure e plougerne e-pad dekloaz etre blavezh-ugent ha blavezh-tregont. Hag dalc'het an dud soñj diouta dreistol e labourehe evit ar brezhoneg evel-just stourm a reas a-enep ar vioc'h a beze c'hwet ar vugale e skol a frered hag soukenn a-enep ar seurezed hag ivez ne oa ket a-enep an dansoù ar c'hontrol skoaz a-bel a Yennal a vire ouzh an dud da zañsal zoken an dañs roun. Hag pa neus bet graet a peus c'hoari se Yann Vari Perrot benn ar fin
e oa bet c'hoariet e Montroulez an drogenta o neus bet ar an daoudou paket ma kerez taolioù are oa bet trouezeg ar rezistans just evito oa en treitour hag en oa diskuliet tud an almanted hag e oa bet lac'het abalamour d'an dra-se. Ha da ran tual, paotred an emzaoù eus an tu div gaouisinet hag ese, a lavaret edomp vant da goll evrud ober goap hag ober dismegañsiñ yann vari perrot. Setu da ran daoudou en eus paket. Pandan c'hoariet e Montroulez zo ken, a gomunisted a yo en ti-kêr, a doa goulennet gant ar mear e vije miret ouzhom da c'hoari bar sal ar c'hoariva hag a oa d'an ti-kêr. Hag oa bet votet moueziet en ti-kêr Montroulez, da welet daoust hag e vije losket ar c'hoari. Setu ar bras deus a guzullerien memes traoù doa losket ac'hanomp da c'hoari e-barzh. E lec'hioù zo eo bet naret ouzhom c'hoari ha pez c'hoari e gouelioù Kerne, Kemper traoù ese, gant tud deus an tu div peurliesañ deus an emzaoù deus an tu div. Ya, petamant neuze deus ar re ruz hag e me soñj e kareiz on oa graet war-lerc'h ha pez c'hoari veze atav tammig kozeadenn goude se gant an dud, quoi. Hag e kareiz oa bet e c'horru e oa bet c'hoariet e oa bet kalz a dud pe a enep hag enez ar c'hommann chevalier trelu hag seurt unan deus ar re doa roet an urzh da lâr ha perrot oa eno ivez hag eno lavaret e gomprene ket penaos e oa bet klaskep miret ouzh ha pez c'hoari da vez ar c'hoariet. Da voude oamp dit da vez ar mignoned koulz lavaret me ya hag en nevez so eus bet brezegenn ivez un diviz e skol-veur diwar benn perrot hag ese, quoi. Me bon, evidome ar c'hoariva a oa da poent-se en dra hag a ranke don e merzh eus ar sal ivez. Ret eo da laroude ha pez c'hoari an dud a gendal da gomz da zevizout diwar benn ar pezh o devezh gwelet da voetañ o soñj hag o frederie, quoi. Ya. E mesk ar pezhouroari o doa graet freuz a reuz e oa Mikael an noblez. Yes. An dra-se oa tud an iliz a oa savet a-net. Yeah. Pe petra oan istor se a perak. Ya, ya. E blavez seitek a triugenn oa baoe pev ar c'hanloaz oa bet ganet Mikael an noblez amañ e plougerne ket Rodern hag bet da vez a missioner bras goude se hag en eo savet an doare da gelenn ar bop gant a pezh taolennoù c'hoazh met kartennoù livet hag a zo deuet da vez a taolennoù gant ar missionerien war-lerc'h da goude se traoù bras. Hag on oa bet c'hoant diskouez an traoù en an doare all peogwir da poent-se an iliz a oa galoudus krekennañ oa an iliz. Krekennañ oa an iliz hag on oa bet c'hoant da ziskouez an traoù en an doare all da ziskouez Mikael an noblez evel en dispacer da lavaret eo en den o nac'h ha pezh oa gwir, o nac'h an enorioù peogwir e oa bet toleg kuit e merzh gadedat n'oa ket c'hoant bezañ noblañs ken hag e beleg bras pe a-hend-all ne chevigale bet a eskop. A enep d'ar galloud a roue, a enep ar c'hontrol deus an tad maner hag a oa mevel bras a roue, a enep traoù ar bet ar binvidigezh hag ouzhpenn-se lakaat ar merc'hed da labourat asamblez gantañ evit kelenn ar bop pezh oa nevez ket. Setu on oa graet en dispacer anezhañ a enep an iliz ofisiel. Enep galloud an iliz hag da poent-se neuze on oa me oa c'hober perzh Mikael an noblez hag ha pezh c'hoari se zo bet plijet an dud er yaouank ha tout peogwir oa farsus e c'hoariet e-barzh ar sal ober tro ar sal an taolennoù veze ouzh ar mogerioù vel en ilizoù, quoi. Hag un tammig goap eur re memes tra deus an iliz. Deus an iliz ofisiel. Me hag me a veleien n'eo ket plijet dezho evel just lod eus ar veleien n'eo ket plijet dezho hag an eskop dreistol n'o klevet anv diwar benn ar pezh c'hoari se hag en oa pa oa ar blenn-brug da vez ar c'hoariet e plougastel e blavez seitek a triugenn seitek pe trivar matre a blavez war-lerc'h en oa lennet lakael lenn al lizer en iliz gant ar veleien a lavaret arabat mont da welet ar pezh c'hoari peogwir oa faous n'oa ket gwir e keñver an istor oa dismegañsius evit an iliz tri-dra an oa hag e oa bet zo ken war ar gazetenn e Pariz gant Duclos e ar c'hazetenner e Pariz a poent-se war unan deus ar c'hazetennoù deus an Tukleizh en eskop
var ar vajenn gentañ, hag e bras, en Bretagne, un évêque condamne les saltimbanques. Setu a jeu er c'hwistatud a yo deuet ar blenn-brug da sellet eus ar pezh-c'hoari. A lod eus ar veleien a oa du ganeo-mañ, Troadeg e Brest, Kor, a re oa luzenerien e-barzh al liseoù muioc'h beleien rus petamant n'oa ket ken gwenn hag ar re all. Hag e oa bet en diviz e-barzh an iliz e oa benn ar pezh-c'hoari se, benn ar fin, met lec'hioù zo oa bet difennet ouzhom da c'hoari kom Quimper e Brovigoudenn, Enez Eusa. Gant ar beleg gant ar persoun ha gant ar mear o bet naret ouzhom n'oa ranket c'hoari e-barzh er park e touez an dinvet. Bon, setu meus tra eo bet ar pezh-c'hreuz gant Mikel an Noblez, met gouzout a ran ar bobl a blije dezho ar c'hoarzhin a rean peogwir remet am e goab ouzh ar veleien da poent se edo Bob Simon ganeomp Denez a Bernod ha tout. Bon. Ha kregiñ a re ar pezh-c'hoari gant el lid ofisiel en enor da Mikel an Noblez gant an amiral, gant ar prefet, gant tout a pennoù bras. Setu bon, plijout oa. Ya. Sal e vije c'hoazh, met bon, bremañ an iliz n'eus ket gallout e vez ken, quoi. An drazenn eus plijet dar a viskoaz ma neus tra iligan ar gallout hag a penaos ar pennoù bras un tammig bihan. Ya. E penn kentañ o an lent, met pa oan diamant e gredenn ket peogwir me emañ ket da gudennoù gava zut nag ar familh e keñver an dreiñ. Met lod eus a re oa ganeomp e-barzh ar pezh-c'hoari da poent-se a oa tud a enep o zud reot a dud e oa en arme amañ, Bartoloded pe Tristol hag lod eus a re oa ganeomp oa a enep o zud, quoi. O zad abalamour ar mennozhioù an arme traoù-se, quoi. Me emañ ket bet da gudennoù setu e penn kentañ e kavenn diez mont e mod-se re war an hent enebiñ, quoi. Enebiñ ouzh ar mennozhioù se tamm monet, me atav memes tra unan doare farsus, quoi. Ur benveg evit ar brezhoneg evel just ivez a vro bagant ivez tangi malmanch da skouer ne voa skriet penaos a c'hoariva zo penn a-raok kement stourm yezhel a zo evel ar gwellañ benveg a deskadurez hag a stummadurez. An dra-se a c'hallfe bezañ bet lavaret gant-ar. Ya. Ben ya tangi malmanch evel just an eus bet implijet kalz dreistol a pezh-c'hoari ar baganiz hag a zo a pezh-c'hoari dreist hag an eus bet c'hoariet alies e meur a stum hag a oa en doare hag ouzhpenn-se peseurt all ivez gist diskouezhat e glandouzenn traoù-se deus ya. Evit ar brezhoneg e penn kentañ po neus savet a vro bagant a c'hoariva oa evit ar brezhoneg evit Breizh, quoi. Evit Breizh hag ar brezhoneg. Hag o neus ivez diskroget diouzhom labour n'eo ket nemet ken evit ober c'hoariva, me evit talvezout d'ar skolioù, peogwir diouan, ar skolioù diouan oa savet e blavez seiteg ha-tri-ugent, ha da c'houde blavez daou pevar-ugent ar brezhoneg an hentenn diouiezhek e skolioù e lannuon e oa bet da gentañ e Sant-Riwal eget-se. Hag o neus soñjet e oa ret deomp sikour a vugale hag a skolerien gant ar c'hoariva hag evit ar brezhoneg. Setu an-dreiz o kaoz ivez o neus diskroget pepiniñ diouzhom diouzh hor micher evit gellout bezañ gouest a vont e-barzh ar skolioù d'ober c'hoariva evit ar skolioù peseurt c'hoari evit ar vugale hag ivez lakaat anezho da c'hoari a pezh a zo el lodenn vras deus labour a vro bagant bremañ, quoi. Setu evit ar brezhoneg oa. Hag e-pad an hañv zo ken e penn kentañ ne felle ket deomp c'hoari e-pad an hañv abalamour d'an douristed. Da poent-se me ha tammig oa berr am spered da poent-se. Ha da c'houde o neus soñjet memes tra an douristed n'eo ket falc'het ar re all a zo ken speredekoc'h eget a bretoned a-wechoù zo ken hag e oa mat dezho da glevet ivez brezhoneg. Setu o neus kroget ivez d'ober peseurt c'hoari bras da anvet tan ha kurun sang et lumière da vez ar c'hoariet alies war bord war bribl ar mor betamant dirak er c'hastel bennak pe er lec'h bennak er maez hag e veze pe c'hoariet e brezhoneg a-wechoù penn da benn, me peurliesañ e galleg, me gant kalzik a brezhoneg e-barzh evit reiñ an dud da glevet brezhoneg ivez, quoi. Hag o neus kroget aze gant dreistol gant Keriz hag en deus bet kalz a-vrud hag bremañ e reomp bep tribloaz a pezh-c'hoari nevez e mod-se hag a vez c'hoariet er maez, quoi. Ya. Ranket peus memes tra frammañ astrolat are kavout an dud stummanne. Peusomot eus labouret war poent-se evit ma teuchet da vezañ gwir skol c'hoariva evit Breizh.
Ben, a Brabant zo ar gevredigezh zo bet savet deja e blavez pemp ma trihugenn, hag e pennkentañ oa e doare kelc'h keltiek. Memes tra ha paperioù oa labourat evit sevenadur Breizh. Hag Andrei zo chomet abaoe da lavaret o trihugenn vloaz a vezo a zo bet e blanmañ eo bet savet blavez pemp ma trihugenn hag trihugenn ya, ya. Hag aroudez-se o neus kroget edo ma nebeud tri e pennkentañ. Nikol da c'houde zo deus va greg zo deus da c'houde war lec'h Marivonne zo beder d'ober skol e diouan goude-se hag neus an neveudoù a pezh eus dalc'het atav eo ur strollad a vicher evit gellout mont war ar skolioù pe c'hoari peseurt c'hoari war ar sizhun hag ivez evit deskid a re a ne oant ket a vicher. Evit henchant eo quoi war ar c'hoariva. Setu o neus dalc'het ar spered-se meskañ an dud a vicher a ret n'eo ket a vicher barzh a peseurt c'hoari bras risol quoi. Hag an dud nachet n'eus ket bet nachet den ebet gwech ebet da zont war ar strollad. Setu an neveudoù o neus bet kemeret ivez tud all da labourat hag alies e zo bremañ er re zo bremañ zo bet ivez o c'hober blavez a-raok penaos eo servij keodedel petraouese hag a vez da c'houde-se dalc'het da labourat gant ar Brabant po devezh c'hoant. Setu o neus gellet sevel e-mose atav abaoe pell zo donk an daou-du tud a vicher hag etud ne oant ket a vicher evit mont war a-raok quoi. Ha pet den a zo tremenet dre ar Brabant gouzout a rit an dra-se? O kalz an dud a zo tremenet bremañ ez eus war dro daour an ezel ma kerez me abalamour c'hoariva a reomp me ivez kentelioù brezhoneg, kentelioù kant, dañs hag all quoi. Hag keñver c'hoariva dre stol evelom kalz eus ar strolladoù memes a ret yaouank zo bremañ a zo bet tremenet ar Brabant giz tud Pubab petamañ Céline Saunders an Obra, Bob Simon, penaos Yann Edern Jourdan Skol evit e bern dud pa meus tra. ya da loc'h o labo da c'houde-se. Ha pe puniez a da ret dud da c'houde-se da sevel strolladal en an doare all ivez quoi. Ya. Ma meus tra an ur ober trihugenn laour eus cheñchet kalz ar vro. E la vrezhoneg ma meus tra n'eo ket an netra met n'eo ket brav a jeu. Penaos daoust hag e posupl kenderel d'ober c'hoariva poblek hag in brezhoneg vel ma vijigret ganeoc'h er pennkentañ. Ah ben, evel just nebeutoc'h a dud a vez bremañ me Andrei zo hervezi a peseurt c'hoari pad an hañv e vez kalz a dud milieroù a dud hag peseurt c'hoari bremañ kroget ga blas an douar hag diouvezh eus c'hoariet hag tost da zaouarn bep tro. Evel just e touez a ret yaouank ne ouzont ket kement a vrezhoneg ken quoi nebeutoc'h hag lozh o deskiñ memes tra me padom ni kroget tud eus an oradoù deomp-ni memes yaouankoc'h diwar ar maez a ouie pe a gomprenemañ da nebeutañ brezhoneg quoi. Bon bremañ a pezh a glaskomp ober ivez evit digeriñ a peseurt c'hoari da ret ne ouzont ket brezhoneg eo lakaat a-wechoù pe galleg e-barzh pe douareoù islinennet pe dre ar c'hoari dre skeudennoù e klaskomp ivez pack an dud daoust m'emañ evel just a brezhoneg o vant war an diskar koulz e keñver an niver an dud hag a talvoudegezh ar yezh evel just me bon, ya. N'en brezhoneg a re ar c'hoariva bopret a zo ar c'hoariva amatour meus c'hoant da lâret a zo koaret a zo diskaret yen tamm gwechall pa oa komanset ar Brabant e vije bern strolladoù bin un tamm popler. Hiri an den e chom ket kalz penaos hag an dud mate ar zellerien an hervesterien a zo cheñchet ivez mate plij ka traoù modernoc'h un tamm. Ar goulenn daoust hag n'eo ket diamzeriet just war ar pezh ar Brabant bremañ daoust hag e posupl kenderel moset d'ober plijoù hir hag gwrijennet don e-barzh istor ar vro. Ben ya, ben pezo ya kendalc'her a ra da memes tra tud da zont giz ma vez lavaret ennañ e vez kalz a dud e lec'h ma eus brezhoneg memes tra e touez ar galleg hag a re bon a peseurt c'hoari brezhoneg memes tra dre ma gomzont miet diwar ben traoù a bremañ n'eo ket diamzeret
hag lakom daoustum a bez a vechou, lakom evit mont a raio kuit, a ben a schizophrénie, et eus er stum pe brezhoneg penn da benn, pe galleg da nebeut brezhoneg e-barzh setu klaskom memes tra ivez, implijout ar galleg ivez estreget a brezhoneg bremañ evit komz, implijout ar c'hoariva evit komz dir a-benn ar vuhez a vremañ ivez pe an istor, quoi. An dud evel just bon troet no gant ar c'hoariva muioc'h eget a-raok pe nebeutoc'h n'eus an ket bevañ gwir eo eus nebeutoc'h a dud o c'houzout brezhoneg ivez. Ya. Leureni a rit, skrivañ a rit ivez, met estra ouit pejouari a vez skrivet gant o bern danevelo, bern romanchoù, istor, romanchoù polis ivez. Penaos duañ pa peur neuze a zo doare katarsis, evidar, mate? Er vicher is me lavaran bemdez e skrivañ e giz mar el labour er douar, a labour bemdez en toer, e c'halvez hag pe e c'heginer a labour bemdez ivez e vicher, me skrivañ an bemdez en dra bennak atav pe traoù a vezo embannet, pe traoù nemet ken evit va labour amañ. Hag kroget em eus e gwirionez da skrivañ e galleg da gentañ pa oan e skolaj e Charles Foucault e Brest. Hag e oan lojañ e skol a blavez kentañ e oant bet pemzek teirvez ez em d'ar gêr da oude bep suzun memes tra. Ha d'ar an noz, da oude koan e oan kroget da skrivañ traoù e galleg pa oan krenart. Hag e oan bet levezonet kalz a poent-se gant kanaouenn Charles Aznavour, il semble que la misère serait moins pénible au soleil dans les soirs à la tombée du jour. Hag me choz d'an evel kentañ a skrivet da poent-se, a zo chomet diemban oa e tammig bihan penaos tec'het eus ar vro dien, leizh, trist, da zont trezek an heol. En doare moa krenard da oan da poent-se setu an doare da zilezel va sevenadur va zud, dakom, hag evit mont war-zu an heol hag an domder. Hag da c'houde-se meus kroget da skrivañ pa oan ivez e skol medisinerezh e Brest hag e brezhoneg. Soñj em eus an istor kentañ emañ skrivet oa diwar-benn a listri nukleel e lenn vor Brest, hag emañ roet da lenn da Andreo Mercer, pigre oa o c'homer skol e skolaj pe lise Sant-Marc, asamblez kad er breur kaer din. Hag emañ lavaret, tiens, roenez da lenn-te da welet, hag e Mercer en doa reizhet va brezhoneg a oa un tammig rehuel, setu un tammig relenegel. Da lakom evit an tele a rastel emañ lakaet en an deles l'antenne de tele, hag Mercer en doa reizhet ar gêr a rastel, brezhoneg pobleg, quoi. Rastel an tele. Setu er skouer eo bet hag er gentel evit ome ivez da dostad en-dro deus brezhoneg pobleg. Purev oan bet dija levezonet gant chakezrioù a Perdenez matre. Hag setu un deud en-dro war ar brezhoneg. Hag a pe zo ma kerez ar c'hemp ezo plijout a rae kalz din skrivañ a pezh a vezeg reer gant a vro-bagan c'hoariva e ranke bezañ degemeret gant an holl en istor. Degemeret gant an holl hag a oa o vont da labourat war a pezh-c'hoari, dibabet gant an holl pe ar santet gant an holl, e skoas e kichen daneveloù romantoù barzhonegoù a-bezhioù e oa muioc'h traoù inienel traoù div-zime va-unan, quoi. Setu emañ an daou du en dra boutin et am ebezañ hag en dra muioc'h inienel, quoi. Ya. Barzh da stummat lara just war a peus lakaet kalz ar goz war follentez. O tiskoal e c'hall skei neus for spiv en gwirionez. Petra eo bezañ foll do soñj? Ben, foll, a-rae on bet levezonet ivez, bon, a-rae o tont eo labourat e montroulez pa meus kroget an-dre, e puis emañ kroget d'ober war-lerc'h. E gwirionez evit lavaret dit a-raok dija e pempet blavez medisinerezh
oant bet diskroget eus ar medicinerezh peogwir e felle din dija gant en nebeud all eus ar vro-bagan ober estrolat da vicher. Pe c'hoari muioc'h hag e soñjen ma zan da vedisin n'emo ket tro gwechall ar medicinet a labourer noz deiz. Bremañ da vener gesteiz o devezezhioù esoc'h da medisin evit ar chatal emez eo da medisin evit an dud. Met ar poent-se e lavarin ne c'hellin ket ober war-dro c'hoariva ma choman medisin. Setu cheñch micher a goaneat a skol-veur ar skiantoù. Hag emañ a-gounezet daou pe 3 bloaz pe emañ graet. Hag memes tra a-benn daou pe 3 miz war-lerc'h emañ bet keuz peogwir e velen e vro-bagan ar re all ne oant ket prest ober ar pezh emañ graet da lavaret eo kuitaat er vicher da vat war ar c'hoariva. Setu goanet en-dro da vedisin da gendalc'her ar studioù betek ar fin hag evit va zud ivez nemet ken. Hag da c'houde-se pa 'm eus kroget psikiatriezh eo abalamouriez eo a muioc'h en danvez lennegel eget da medicinerezh dre vras. Psikiatriezh ne oa ket ur skiant da poent-se bremañ n'eo ket sur e vije c'hoazh. Hag e soñjen enervezañ bret-mezeg emos e-barzh en ospital emo kalz an muioc'h amzer d'ober c'hoariva ouzhpenn. Hag da c'houde-se nevez petra edommo. Perak eus lakaet ar gaoz war ar follentez kement se. Ya. Daoust hag ur prederiad kement se gant dra-se. Ya. E war prederiad pe c'hoazh hiriande. Ben, abalamour da poent-se edon ivez o labourat neuze en ospital emañ kroget e Boarzh ha da c'houde-se emañ troulez edon labourat vel medisin yaouank en ospital hag e velen kalz a dud prederiad evel just klañv o nervennoù. Hag ivez dre al lennegezh ivez tangi malmanch atav gant buhez al lañs nesandet ar fol traoù-se pa gannis ez eus follentez ivez. Kalz a follentez e-barzh al lennegezh ivez dreist-holl tud vel tangi malmanch hag a oan dija dedennet gantañ da poent-se. Setu hag e lavare tangi malmanch a lavare ni a anve anezhe a fol abalamour e oa ket skiant an holl. Da lavaret eo a follentez ne oa ket ur c'hleñvet makirezh me en doare da dec'het eus ar bed-mañ da vont en ur bed all a faltazi da vez a-Erusoc'h en ur bed all dre ar follentez. Setu hag amañ an dud ne lavarant ket are zot evit ar follentez me are zrol. Lakaomp ospital emañ troulez da poent-se e veze kaset ar merc'hed da Montroulez hag a botret da Gemper. Are glan gant osperet hag ni lavare ospital are zrol, touez are zrol. Evit an dud ne oa ket sot a follentez me en doare all da vezañ. Setu gant Lara evel just em eus bet tro. Lod eus an istorioù a zo bet a-wenet e gwirionez gant tud klañv da vat. Gist charretour-douez traoù-se zo en-dra zo bet c'hoarvezet hag em eus anavezet mat an den am eus kontet e vuhez e-barzh. Ya. An dra-se ur prederiad gantañ c'hoazh pa welet ar bed a vremañ. Ya, follentez, ya, bev an amzer e skrivan c'hoazh en nebeud traoù evel-se. Pa 'm eus skrivet ivez mont a raio kuit emañ en tad a familh hag no goulennet ganeomp skrivañ dra bennak peogwir e vab o en em zistrujet pa oa diaouank flamm hag ne oa poan o vevañ hag ne oa soñjet etre ma vije skrivet a pezh-c'hoari pen dra bennak diwar an istor-se e vije mat evitañ sikour anezhañ e unan hag ivez sikour a re a oa klañv osperet pe ar familhoù e lec'h mat o en den klañv. Setu em eus skrivet an istor-se me evel just ar follentez-se oa ar follentez trist, kris e skoas traoù tangi malmanch lakaomp ar baganiz pe buhez al lañs a zo e follentez vraou. Hag unan de barzh Lara just a-walc'h zo e follentez vraou ivez. Unan hag a zad da besketa en-dro besketa e karanteg. A zo ben a fin an den zo foll me eürus. Eürus eo e-barzh ar follentez. Setu en doare da dec'het eus ar bed-mañ da vont e-barzh ar bed all da vezañ a Erusoc'h matrik. Meur a zo are follentez a zo. Ya.
O neve ket karet an temze bar son leverioù peus skrivet o bern a zo, bobseurt a zo. Unan a neus graet trouz ma meus tra Marie Vorgand. Marie Vorgand ar glandour. Na oa displegañ buan a buan ar zelerian po lakaet ar goz war penaos labour reparsemont hag an dra-se oa bet naret na ran embann ar skrid gant ti embann ar skolioù. Penaos zo poa bevet an afer-se just war. Oh ben, n'oant ket bet feuket, met farsus kentor em eus kavet an doare. Pamour c'hoparzemont eus skrivet ar roman de Marie Vorgand, ha me eus ijinet de Marie Vorgand. Ar glandour de war ben a sevel moc'h gant kalz a bezhin glas hag ese, hag em eus graet tergwech anv e-barzh ar roman diwar ben c'hoparzemont. En savet ar roman hag ese. Hag goulennet e oa bet diganenn gantez ti embann ar skolioù skrivañ an istor-se. A oa prest da vez ar moulet, an tresadennoù oa bet graet ivez gant un tresour a vicher brav-kenañ. Hag rener a test a poent-se en doa goulennet lavaret ar gwioù gav-glin oa en seller bras an deskadurez tad. Vous savez, monsieur Guillou, que Rougoul Kervéa parle de Roparzemont dans son roman. Oh, Roparzemont mignon ar bochet et kuit barnet et kuit da guzad a iverzon nevoke graet anv diwar ben Roparzemont e-barzh ul levr embannet gant an deskadurez tad gant ar stad gal hal. Hag da poent-se emañ graet lizher gav-tin hag kinniget ar roman anv oa bet goulennet oa bet diganenn tenn a kuit anv Roparzemont. Hag e vije roet arant din ma vije ket tennet eo e vije roet arant din memes tra. Setu naret em eus evel-just hag em eus kinniget hag aliam neus respoutenn eus kemeret ar roman da gentañ. Setu just da poent-se ez eus bet kalz a dud ivez o sevel a du ganin memes kelennerien a skol-veur e Brest penaos o lavaret ma vije bet Monterland pe Jean Cocteau pe n'eus ket piv pe Céline e vije ket naret embann o oberennoù eus penn-se an entrafal diwar ben Roparzemont. Dija an oa bet kudennoù pandan graet a pez c'hoari meur largest diwar ben c'hoari war Roparzemont e blavez daouvel. Daouvel naret oa bet ouzhom e meur a lec'h c'hoari a pez c'hoari e-beñ oa Roparzemont. O soudenn oa kemet traoù mat da ziskouez an dud. Petra lavar an dra-se deus ur gevredigezh d'o soñj? Ben, da lavaret eo memes tra e rankan lavaret ivez keñver brezhoneg traoù zo a zo bet ivez naret ouzhin gant brezhonegerien pe tiez embann. Lakom kaozeal diwar ben an invel reiz homo Sexualigezh. voilà. Lakom pa me skrivet penaos ar roman hag a zo bet naret ivez gantez eo penaos Gouel ar c'hlastermenn. Non, Gouel ar c'hlastermenn oa, ya, blamour e-barzh emañ lavaret e oa bet ar bugel-se e skol kristen hag e oa bet graet goa boutañ blamour edo ket evel ouzh ar re all e oa troet gant ar botred. Hag test an doa goulennet ganin tennañ pennad-se peogwir unan deus ar re a oa e-barzh ar c'huzul lenn, a oa en seller pe kuzulier e skol kristen hag evel-just emañ naret de tenn an dra setu em eus roet ar roman da mouladurioù hiziv gav-tin. Bon, em eus tra ez eus studiet an arc'h c'hoazh mennozhioù ar re all. Sujet-doù a-c'hall bezañ gwelet fall gant zo evel-just. Et pa vezañ deus Breizh, deus ar vrodellez ranker bezañ oa revez muioc'h c'hoazh mate. Ya, blamour ya diouzhtu e vezom lakaet vel tud eus an tudioù. Tudioù, fe tudioù pellañ. A evel an atav gant istorioù perak e sav bezañ atav. Me bon,
Ja, bewus a Bretonet bremañ zo a deud a vez ar heñvel eus ar c'halaouet muioc'h-mui deus ket ken kement a stourm evit ar vro bon eus strolladoù evel an UDB traoù deus poan memes tra o lakaat an holl Bretonet das eveladuget en doare emrenerez pe traoù quoi, me bon. N'an brogadour pe broadellour ne war ket me an dra-se Ralph Ebrian Larret marteze diwar o penn. Me koulskoude va un daneval aze e tispeiet penaos un deo poa lakaet tan war se banniel Gwenadu e fons jardin. Ha lec'h ma voa bet dewet un trilioù ur penn-a-damzer a-raok aze. Petra int istor-se ha perak kontant dra-se? E gwirionez bon, ar Gwenadu ma ket barzh an istor meus lakaet un tan, me an trilioù gwir eo a oa bet da poent-se va mab a oa e lise Diwan ivez hag o doa laec'het e plougernet bennak ur banniel trilioù. Setu distaket meus ma devet ar banniel-se e nurc'hoc'h eus al liorzh kuit e vije ranket kas ar banniel en-dro petra bon, mod-se e oa bet farsal. Me Gwenadu em eus ket bet devet evezhus quoi. Me ur banniel trilioù ken nebeut bon. Devet em eus anezhañ me n'oa ket evit ar mennos, n'oa ket evit stourm a-enep bro-c'hall memes tra quoi. Bon, broadellour sur un broadellour me bon, me eb feulster quoi. Bremañ vel labouret war al labour-douar ur pezh-roari nevez blaz an douar Ya, e anv. Petra a vez kontet e-barzh aze ha petra eo ar pal? ya. Ar pal oa un tammig daou dra da gentañ rentañ-enor da labouerien-douar, d'al gouerien da beizanted da rental, diskouez ivez penaos techoù en-doar e labour-douar hag diskouez penaos e c'hellfemp bevañ labour-douar en doare all. Setu istor familh eo c'hazetenner a deu da ober en enklask da gaout ur vaouez hag a zo o talc'her c'hao moc'h bras gant e mab hag e gozh hag hi a gonto an istor abaoe a brezel-pevarzeg e zad-kozh bet e brezel-pevarzeg savet en ti bihan da c'houde-se e blavezhioù hanter-kant penaos e veze savet desket ar re diamant war al labour-douar e skolioù ha penaos e veze ivez bevet war ar maez ha poent-se gant aspered kristen e broleon dre stol me e tammig e Breizh penn-da-benn gant diamant-kis diwar ar maez ar jak setu vez gwelet penaos o deus ar re diamant-se bet c'hoant da gas ar vicher war raok dindan da vez muioc'h ar riz nevez, ar riz bremañ modernoc'h hag ivez dalc'her memes tra ur spered da gen labourat asamblez gant aspered kristen bon. Setu ha da c'houde-se en eil arvest setu e vez gwelet nevez en abadenn a pezh a veze anvet e galleg les coupes de la joie abadennoù a levenez en doare beliadegoù e lec'h me n'em lakaet ar re diamant da brezek dirak ar re all da ober c'hoariva da ganañ ha den em unanne er blijadur evel me oan unaned e labourie quoi. Ha da c'houde-se az alek-trihuget neuze e zad daounez neuze a zo doare gourvennek un tammig bihan hag a grog a zaleg ar sika e Kastel-Paol ar marc'had a legumaj e-mod-se da soñjal a labour-douar en un doare all adlodennañ dalc'hwet toller a c'hleuzioù hag a c'haioù hag a gircher d'an traoñ d'ober parkadoù bras, hentoù bras da zevel ivez moc'h, dier, yer hag saout e-barzh kreier bras hor sol hag ivez da gaout er vuhez un tammig muioc'h personel quoi pe pinniz eus e du. Daoust ma krog ivez memes tra beizanted d'ober an traoù a-unan vez gaeg kumañ atraoù-se quoi. Bon hag an techoù un tammig bihan deus a labour-douar war an tan bras-se a ziskouezan ivez an adlodennañ a bezhin glas hag a kreier bras kennan hag ar vuhez o kuitaat ar maez benn a fin den ebet ken koulz lavaret o chom war ar maez
tristidigas ie lodos a laboreien douar gant chachet dle war o hein kalz, o vevañ o unan pellius a real, re a labour, peiet fall, dismeganset gant an dud ie, hag en em zistruch okel diskouezor mer laboradoir zo en em ya eus ar grouk blamourele ket don ken a-benn da beia ha da vevañ ben ar fin. Ha da c'houdeze d'ar fin memes tra e vez gwelet a labour-douar e blouzoun a ludu bio, rounit muioc'h mui hag an dud memes a re oa enep ar natur a raok ha deud a gompren gwelloc'h talvoudegezh an natur memes tra evit al labour-douar disheñvel hag ivez da gaudier buhez war ar meaz, da zigaz buhez war ar meaz, da gavout en-dro blaz an douar, a blijadur gant an douar. O pezh roarin gourijet don bas istor a vro, istor an ugent kanvet, me un tem a-re a zo penaos a ziskouel un dizem glev ivez bas ar gevredigezh a vremañ a pouzuze just war a diskouel an dra-se evit lakaat an dud de gomz Ya, eus ar re vras. ya, hag ez reiñ zo talvoudus ya evit lakaat an. Kempouezet hon eus an traoù memes tra n'om ket aet reir war en tu, gizh-me d'o graet e blavez c'hwec'h a pevar-ugent, pe c'hoari oa roue ar moc'h e anv, a oa muioc'h, stourm muioc'h a enep douar e labour war an ton bras, labour-douar war an ton bras sevel moc'h a travese. Hag bremañ eo kempouezet muioc'h an traoù me a laka-i an dud en em soñjal ha da gomz aoudeze eno ma c'hoazh talvoudegezh ar c'hoariva ie diskouez traoù, prederiañ war traoù zo, ha lakaat an dud a lavaret o soñj da goude da gauze all, da voutañ ar gaoz etre an dud. Ya. Tostachu an abadenn, daou roulenn evit klozañ an traoù, da gentañ peus eus sell peus rui war amzer da zont a c'hoariva en brezhoneg en Breizh. Meur a zo are c'hoariva zo bremañ gant eus rolladoù tud yaouank tud nevez, evel just chomar eo bev sur, me mat-tre vo nebeut eur a dud dont da sellet, me memes tra ez eus tud yaouank o deus encho nevez da vont war ar c'hoariva, setu cheñch ar an traoù, me ya. A c'hwi n'oc'h ket regoz c'hoazh a spionoz e c'haliet kenderel pad pell c'hoazh, met daostaget chomo bev a vro bagant hep goulc'han kervelañ d'o soñj. Ha pezh zo, mat-tre eus ket avalac'h a dud o skrivañ e brezhoneg. Da c'hoari, da leureniañ traoù-se, goulenn a ran a-wechoù ivez gant Etienne Sibéry, laet a zont ivez da leureniañ pesioù, pe ivez zo diaouank a desket mat war ar c'hoariva, mer a zo ar c'hoariva, komiadel-arteg e trawal. Me a-endad, tud o skrivañ pesioù c'hoari e brezhoneg zeus ket kalz, zeus ket avalac'h. Ret eo an dud memes tra skrivañ, hag alies e vez troet traoù diwar ar yezhoù all, e giz al lennegezh ivez a-wechoù, kalz a dud a-dro traoù e lec'h krouit avad. Setu da ma soñj e keñver strollad a c'hell bevañ, me ret eo kaout unan bennak da skrivañ ivez pe lakaat tud all da skrivañ pesioù c'hoari nevez. Ha n'eo ket treiñ eus ar yezhoù all nemet ken. Alors gwelet e vezo pegeit e-pad en c'hoazh e da poent ez a mat an traoù en-dro, me a Nicole va Greg a zo sañset emañ om leve da lavaret eo emañ tud a youl vat bremañ, me kendalc'her a reomp da c'hoariva, pe hor buhez eo ben ar fin.